Etu camera bon kuribi. To, what you think of yourself? We are going to shoot you and we are going to send this to media because this land belongs to our jurisdiction. You are trying to fool us. This belong to us and you have to respect that. This is not belong to you. Hello viewers, aji la khobor sai na jodi khushi paise le like marna napahoribi, important feel kurisile manu khan ke bi share kuribi, aru channel te notun ase le subscribe kurile napahori dibi. Aji la first khobor tu hoisile Indian Army jawans aru NSCN cadres khan majot te ekta confrontation hoise jakali koina koi ase. Etu confrontation tu hoisile jakali etu Doyapur Industry Office osor te hoise koina koi ase. Etu te Indian Army jawans khan tu hoisile NSCN khan la jurisdiction te ghusi ne eneka paise koi ase. Etu te ketia cadres khan pra etu jawans khan ke hudise ki kineka apni khan mohan la jurisdiction te without permission aise ena huda te tahan majot te eneka kotha lagabaji hua la dikhise. Hoilebi etu ra tahan majot te eku firing incident hoile hua nai koina koi ase. To eneka first etu sources khan la report te apni khan ke janai di ase. No, no, no. Don't gather more weapons and you don't come. Camera down koribi, camera down. What do you think of yourself? Hey, camera to bon karo. Etu camera bon kuribi. To, what you think of yourself? We are going to shoot you and we are going to send this to media because this land belongs to our jurisdiction. Don't escalate issue. Hey, don't move. You have to settle this issue. We have to settle this issue right now. Tell your man to What you think of yourself, huh? I'm not. What you think of yourself? No. Huh? No. What you think of yourself? Don't, don't. You are coming just yesterday and you are trying to fool us. This belong to us and you have to respect that. This is not belong to you. I'm telling you. भैया, आपका Each and everyone here is our in charge. आप in charge है इधर का? Yes. Naga political issue la opor te bishi dangor ekta update ahi ase. Etu tu hoisile NSCN-IM khan pra etia Indian government lote negotiation kura time te etu Chinese khan la intervention karne mangise koina koi ase. Matlab tu hoisile etu kotha tu hoile enika ekta deadlock te punchi aise. Etu bhangabole karne third party intervention, matlab tu hoile Chinese khan ghushibole zaruri ase koina enika Communist Party of China ke letter likhina janai dise koina koi ase. NSCN-IM khan pra Government of India ke accuse kuri ase framework agreement pra etu piche hata karne. Framework agreement tu hoisile mohan sob manu janai ase August 3, 2015 te sign hoisile. Etu te NSCN-IM khan pra etia Communist Party of China khan ke letter likhina koise koi ase ki Government of India tu hoisile etu framework agreement pra backtrack kurise koina. Aru etu pra Naga political issue la opor te settlement la kotha juntu thakise, etu te age jabo napara hoi jaise ena koina likhise koi ase. Etu te etia kotha tu hoile age naja hoi ja karne third party intervention, matlab tu hoile China manu khan ghushibole zaruri hoise koina ena NSCN-IM khan pra likhise koi ase. Etu la opor te NSCN-IM khan pra China ke thanks bi janai dise koi ase ki tahan Naga manu khan la political rights te puila pra khara hoi ahi thaka karne tahan la love aru support China manu khan la Naga struggle te etu tahan napahure koina koi ase. Juntu 1950s pra tahan support kuri ahi ase koina koi ase. NSCN-IM aru Government of India laga majot te Naga political issue la opor te etu peace talks tu hoisile etu road block ekta te ahi ja tu etu saal May te pra ahi ase. Etu te NSCN-IM khan tu hoisile tahan separate flag aru constitution nohoise koile tahan etu peace settlement tu ki way te bi tahan accept nakuribo ena eneka koi ase. Etu te khobor enia bi ulai ase ki etia Government of India tu hoisile Naga constitution Yehzabo tu hoisile Indian constitution te eneka anibo laga koshish kuri ase ena koi ase. Report la hisab te jaise koile center tu hoise koile Naga flag tu hoise koile civil aru cultural occasions te cholabole bi agree kurise koina koi ase. Etia Government of India tu hoise koile NSCN-IM khan lote hoise koile 1997 pra negotiation kuri ahi ase aru Naga National Political Groups, NNPGs khan lote bi satta organizations khan lote bi 2017 pra negotiation kuri ahi ase. Etu te duita agreement sign kura tu hoile apni khan sob manu para jani ase. Zunheboto district under te duijon mota manu ke ekta minor chukri la opor te rape kura la opor te sajai hunai dise koina koi ase. POCSO Act la under te special court pra etu duijon mota tu hoise koile etu VK Town, Zunheboto district 2020 October te etu minor chukri la opor te sexual assault kura te guilty paina tahan ke sajai sunaise koina koi ase. 42 years la Vika tu ki hoise koile 20 years karne jail te dhali ase koina koi ase, tai pra rape kura karne. Aru 40 years la Mukhabi ki hoise koile 10 saal la jail te dhali ase koina koi ase, tai pra attempt to rape kura karne. Etu la opor te tai duijon, ekjon tu hoise koile 1 saal aru rigorous imprisonment jabo koina koi ase, aru ekjon tu hoise koile 2 mahina karne rigorous imprisonment jabo koina koi ase. Aru victim ke victim compensation scheme laga under te maximum compensation dise ena koina report te koi ase. Special judge pra etu male doctor kun pra victim ke etu sexual assault abuse wala opor examine kurise, etu as an exception one time koina age jabo dise koina koi ase. Hoilebi POCSO Act la under te ketia victim tu hoishele ekta maiki chukri hobo, etu time te tai la medical examination tu hoishele hodai etu maiki doctor para kuribo lage koina special judge para koise. To future te enika aro nohobole karne medical officer aro Zunheboto deputy commissioner ke etu act violate kura karne thik para kotha hunaise koina koi ase. Etu la opor te age te future te enika kiba maiki manu victim thaisele etu medical doctor tu hoishele mota hobo nalage, etu tu maiki hi hobo lage ena judge para koise koina koi ase. Etia etu judgment tu hoishele October 21, 2022 te janai dise aru etu tu public prosecutor Zunheboto para report kurise. Kohima district te duijon manu ke etu murder la case te police khan para arrest kurise koina khobor ahi ase. October 17 aru 18 te etu duijon manu tu hoishele Kohima police khan para arrest kurise koina koi ase. Ekjon manu Manoranjan Nath koina Mani koina jani thaka 45 years la, tai ke murder kuri dia la pore, tai ke morai dia la pore. Etu Mani tu hoishele Thesama Basa Village Baptist Church te as a carpenter kam kuri thakise koina koi ase. Kohima police khan para etu report kura la hisab te September 25 te Nath tu hoishele tai missing hoi jaise koina koi ase. Etu piche September 28 te tai la dead body paise koina koi ase. Etu piche te Chiephobozou police station te etu laga opor te case register kurise koi ase aru etu piche te investigation shuru hoise koina koi ase. Report la hisab te etu accused kun ke dhurise, ekjon tu hoishele Dulan Roy koina koi ase, Dulu koina jani thakibo ase, 30 years la, Karimganj, Assam la ase koina koi ase. Tai ke Kohima police khan para Nagaland Assam border te October 17 te dhurise koina koi ase. Aru dusra accused tu hoishele Manjit Biswas koina 27 years la, Hojai, Assam para ase koina koi ase. Kohima police khan para tai Lanka police station jurisdiction under te lukai thaka time te dhurise koina koi ase October 18 la din te. Etia tahan ke huda hudi kura time te etu duijon manu bi confess kurise koina koi ase ki tahan para hi hoi moraise koina. Ki hoise koile September 25 din te tahan victim la ghor te jaina tahan ekelog modu khaise koina koi ase. Etu te tahan maju te jhagara hula te etu accused para tai ke eneka mara te etu victim tu hoishele unconscious hoi jaise koina koi ase. Etu piche tahan para hath theng bandi na tai ke eneka kapra para gola te eneka strangulate kurina gola chepai dina eneka morai dise koina koi ase. Prime Minister Narendra Modi Nagaland te October 28 te visit kurile ase koina Deputy Chief Minister Y Patton para update disile. Hoilebi etia latest update aha la hisab te Prime Minister la visit tu hoishele etu reschedule hoise koina koi ase. Matlab tai la plan etu October 28 te ahibo la tu hoile etia October 28 nohoi na November 7 te ahibole ase koina eneka koi ase. Hoilebi tai etu ki reason karne postpone kurise etu hoile report te koa nai. Etia Indian President Droupadi Murmu bi state te November 2 te tai president hoa piche te etia ahibole ase. Etu laga opor te cabinet meeting bi ekta jakali hoise koina koi ase. Aru report la hisab te saisele Prime Minister tu hoisele etia Tripura nohoilebi Arunachal Pradesh te October 27, 28 te visit kurile ase koina koi ase. Against Corruption and Unvetted Taxation, ACAUT khan para state government ke urge kuri ase Lok Ayukta jaldi appoint kurile karne. ACAUT khan para koi ase ki CAG report te bishi bar dikhise, hoilebi state government la side para etia tak etu la opor te eku action loa nai koina koi ase. Aru Lok Ayukta tu hoisele ekta decorative piece hisab te without any power or functions rakhi ase koina koi ase. Etu tu hoisele democracy te ekta worst case scenario ase koina koi ase. Etu te ACAUT khan para urge kuri ase duita search committee members khan ke immediately naams khan etu Lok Ayukta post karne submit kurile karne aru government ke etu rightful Lok Ayukta tu hoisele at the earliest appoint kurile aru Lok Ayukta Act etu letter te aru speed te implement kurile karne koi ase. ACAUT khan para demand kuri ase State Vigilance Commission tu hoisele jaldi restore kurile karne etu corruption cases government servants khan la loina juntu bishi uthi ase etu te check lagabole karne. Etu la opor te ACAUT khan para koi ase ki etia Lok Ayukta tu hoisele 2 saal para headless ase koina koi ase. Etu para opposition less UDA government tu hoisele bishi advantage pai ase aru tahan la opor te eku checks aru balances khan nathaki na ase koina koi ase. Etia Lok Ayukta juntu tu hoisele etu corruption la against te sobse powerful legal institution ase, etu tu hoisele qualified Lok Ayukta nathaki na chuli ase koina koi ase. Aru etu tu hoisele political appointee ekta UPA Lok Ayukta para etu sai ase koina koi ase. Etu te eneka prestigious post tu hoisele etu manu kun integrity thaki ase, valid qualification thaki ase, aru eku party lote eneka affiliate nakore. Tahan para etu occupy kurile koina koi ase. Aru etu laga opor te every right thinking citizen para condemn kurile koina eneka ACAUT khan para koi ase. Etu la opor te ACAUT khan para koi ase ki NDPP khan para 2018 election campaign te promise kura fight against corruption, centralization of powers, restore rule of law in the state koa etu tu hoile fail kurise koina koi ase. Aru tahan laga motto facta non verba tu hoisele etu wrong proof kurise koina koi ase. Etu te only logical conclusion tu hoishe koile enika olai dikhe koi ase ki opposition less UDA government tu hoishe koile etu ekta uncheck thakibo aru enika te scams, corruption cases aru gross misgovernance, financial mismanagement enika tu olai dikhibo. Aru etu para CBI aru ED khan tu hoile various department khan te knock kuri thaka dikhibo koina koi ase. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO khan para Frontier Nagaland demand kuri thaka time te aru tahan para etu decision loa piche te ki upcoming Hornbill Festival 2022 te tahan participate nakuribo koa, tahan la region te juntu tahan para hardship face kure etu karne koa te etia Nagaland Chief Minister Shri Neiphiu Rio para jagali Friday te koa ase ki sob issues tu hoishe koile resolve kuribo koina tai etu tu hoishe koile ekta journalist ke reply kura time te koishe koina koi ase. Chief Minister para etu la opor te koishe koa ase ki ENPO khan ke tai ekta Home Minister loi appointment fix kurabo koina. Etu la opor te Prime Minister bi Nagaland te aha time te tai request kuribo koina koa ase ekta meeting schedule kurile karne. Etu la opor te Chief Minister koa ase ki mohan Naga manu khan tu hoishe koile mohan la dimag te ki ase etu mohan koi thake. Etu te mohan Eastern Naga manu khan bi etu mohan la mind te ki ase etu koa aru mohan ki deserve kure etu koa la tu hoishe koile wrong nohoi koina koi ase. Hornbill Festival la opor te hoishe koile tai para koa ase ki Eastern region bi sob manu bi thakibo lage koina koi ase. Kile koile etu tu hoile state la responsibility ase, etu tu state ke sorom khilabo napare. Mohan tu hoile mohan la state karne proud hobo lage. Etu tu mohan la state represent kurina mohan sob manu etu successful banabo laga kam kuribo lage koina koi ase. Aru NPF khan para hoishe koile etu ENPO la demand te tahan support kuri ase koina koi ase. Jagali Arunachal Pradesh te ekta army helicopter pasjon manu thakina crash hoishe koina khobor ahi ase. Etu helicopter tu hoishe koile Indian Army laga etu Rudra Advanced Light Helicopter thakishe koina koi ase. Etu helicopter tu Mijing village, etu Upper Siang district koa Arunachal Pradesh te, tate crash hoishe koina koi ase. Etu crash site tu hoishe koile Singing koina koi ase. Etu crash tu hoishe koile jagali 10:43 AM te hoishe koina koi ase. Etu crash hua time te pasjon personnels khan thakishe koina koi ase. Etu te duijon tu hoile pilot thakishe koina koi ase. Etu India aru China border osor te hoishe koina koi ase. Etu laga opor te search operation enika kuri thaka time te etia latest update enika ahi ase ki pasjon te charjon laga dead body tu hoishe koile recover kuri lishe koina. Aru etu ki para etu crash tu hoishe, etu laga tu hoile etia report aha tak te janibo para nai koina koi ase. Aji la last te Nagaland BJP president para Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma tu hoishe koile etu super CM ase koina koi ase. Kile etu ekbar sai lobo. Nagaland BJP chief Temjen Imna Along para koi ase ki Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma tu hoishe koile mohan North East states te brotherhood aru unity promote kura te tai bishi important role play kurishe koina koi ase. Aru tai etu tu hoishe koile etu Nagaland aru Assam majo te interstate border la issue la opor te ketia kotha olaise, etu te tai react kurina enika koishe. Etu te tai para koi ase ki etu interstate border issue tu hoishe koile bishi jaldi resolve kuribo na. Aru decades long pending issue juntu etu chuli ahi ase, etu tu hoishe koile etu Assam Chief Minister, Nagaland Chief Minister aru Deputy Chief Minister Y Patton la through para, tahan la dynamic leadership la through para etu resolve hobo ena koi ase. Etu te Assam Chief Minister tu hoishe koile hodai para Nagaland ke etu boundary issues khan te tai cooperate kuri ahi ase koina koi ase. Etu te mohan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai thaka bishi thanks janai di ase. Mohan next khobor te notun update lo te aro log kuribo.